Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Mak, kembaliannya Mak. Makasih aja. Nggak dihitung dulu Mak. Kagak usah. Gak bisa kerja, bikin malu aja loh. Maaf bang, saya udah dipecat bang. Halo Pak, kenapa? Sakit perut? Iya Pak. Iya, Entis pulang sekarang. Iya. Akang kenapa? Bapak saya minta tolong Min, katanya sakit perut. Itu nggak apa-apa Kang. Belum tahu. Kang, buru-buru bawa ke puskesmas. Iya Min, tapi maaf ya, saya mau pulang. Terus sekarang Akang nunggu apa lagi buruan ih? Kamu jangan ngajak ngobrol terus atuh Mimin. Maaf Kang. Berangkat. Pelan-pelan, Pak. Iya, Tis. Helmnya. Bapak teh makan apa atuh? Ele, bapak juga bingung, Tis, dengan makan apa-apa atuh. Ayo. Kalau ngantuk, capek, sono pulang tidur. Gak usah sok perhatian. Kalau gak kuat jadi tukang ojek, nggak usah jadi tukang ojek. Jadi tukang ojek itu susah. Kenapa? Kucel, kumpul, panas-panasan maksud lo? Itu tahu. Ya kelihatan dari lo. Mot, mau kemana lu? Nggak tahu bang, Kok nggak tahu? gue baru dipecat bang. Dipecat? Beneran? Iya bang, beneran lah. Kenapa bukan lu baru kerja? Ceritanya panjang bang. Ya udah dah. Lu sabar ya. Pulang gede sono. Enggak ah, Kenapa? takut omelin bapak bang. Mbak, ojek mbak. Setengah Purno aja mas. Purnomo. Emangnya mbak nggak narik? Saya nggak narik laki-laki. Mas, sama saya aja. Dia itu orangnya malesan. Woi, ngomong sembarangan aja lo. Sembarangan. Emang buang sampah. Mas. Maaf kaki. Oke bang. Pak Imin. Saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Mak, kembaliannya Mak. Makasih aja. Nggak dihitung dulu Mak. Kagak usah. Ini dek. Det, Man. laku nih. Alhamdulillah. Gimana acara kemarin? Alhamdulillah, Det. Sukses juga. Sip dah. Ceritain dong. Ntar aja dah, ceritanya di pangkalan ya. Iya dah. Adik-adik, mau es cendol nggak? Jalan. Gue duluan ya. Gue duluan ya. Ya. Hei, cendol manis. Mak, nggak ada yang bisa Ojak bantuin, Mak. Kagak usah dah. Ya. Ojak bisa, Mak. Kalau cuma ngaduk telur, mah. Udah ada yang ngerjain, no? Ya, udah makasih. Emang kenapa, Mak? Kalau Ojak bantuin bikin kue? Soalnya Bang Ojak kagak bisa bikin kue. Betul, Mak? Betul. Pokoknya Antis mau protes sama Bang Dedi. Ulu ulu jangan atutis. Kenapa, Pak? Kan belum tentu santannya tuh. Kalau bukan gara-gara santan basi, terus gara-gara apa, Pak? Bapak juga bingung. Pokoknya kamu jangan protes aja tuh ah. Iya. Berangkat. Hati-hati atutis. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mbak Ratna. Mau beli gado-gado? Enggak, Mbak. Saya mau ngasih brosur. Brosur apa iki? Tukang jahit. Iya, saya udah mulai terima jahitan baju-baju perempuan, Mbak. Kalau Mbak mau jahit, sama saya aja ya. Oh, iya Mbak. Lo Ratna, di gado-gado. Enggak, Be. Mbak Ratna ngasih brosur. Brosur apaan? Brosur jahitan, Be. Mbak Ratna nerima jahitan. Oh iya. Iya, Be. Be, kemarin Ratna lagi mau ke pasar, ketemu Bu Mae Saro. Rumahnya di mana, Be? Oh, si Mae. Deket sini. Mau gua antar? Boleh, Be? Ayo dah. Sur, gua jalan dulu ya. Yuk. Mari, Mbak. Iya, Mbak. Pak, helmnya. Iya. Nggak usah, Tis. Emang Bapak bisa? Ulu ulu bisa atuh. Ya udah tuh, Pak. Entis pergi dulu ya. Kemana? Ke pangkalan, Pak. Bener. Bener. Awas, kamu nggak usah nyari Bang Dedi ya. Iya. Berangkat. Masya Allah. Berangkat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Babe. Iya. Mbak. Bu. Ada apaan, Be? Anu, Mai, ini si Ratna mau ngasih selebaran. Mana dah selebarannya? Nih. Bentar ya. Oh. Babe sekarang buka tempat jahit. Bukan gua, ini si Ratna. Iya, Bu. Ya, bagus dah. Soalnya di kampung sini, tukang jahit baju perempuannya udah pada kagak ada. Oh, jadi kebetulan dong, Bu. Ibu kalau mau jahit baju perempuan sama saya aja ya. Iya dah, insya Allah ya. Kalau gitu saya permisi dulu ya. Lah, udahan nih. Udah, Be. Saya masih mau muter lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be. Iya. Mai, kalau gitu gua pergi juga dah ya. Ya, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih, Bang. Sama-sama. Cendol manis dingin. Cendol manis dingin.